Kieffer! Open! Fein, bereit, geht Feuer! Der erste Greifvogel, das ist eine Seeadler, Seeaare, Europe Seagull. Männchen, 13 Jahre alt heißt. Was? Der Adler lebt in Natur, in Europa und auch in Asien, bei großem Fluss oder bei See oder in der Tag. Nest auf Bäume in Februar zwei Eier. Die Eier befruchtet 34 bis 36 Tage und lebt 50, 60 Jahre. Der Futter, das ist momentan eine alte Ö. Eine alte Hönne. Tanti. Und Farbe Feder ist gleiche wie bei europäische Uhu. Aber der Bengalen-Uhu ist klein. Shanti. Eule macht kein Nest auf Felsen oder in der Stadt auf dem großen Haus oder auf Bäume, wo ist alte Nest von anderen Greifvogel. In Februar 52 Eier, die Eier befruchtet 33 Tage und lebt 30 Jahre. Die Federn auf dem Kopf, das ist nur Feder, keine Ohren. Die Ohren ist hinten bei den Augen in der Schreier. Und der Das ist Bengal Eagle Shanti, fünf Jahre alt. So, andere Seite. Jetzt passt, okay. 600, 750 Gramm Männchen, 850 Gramm Weibchen, Spannweite ungefähr 80, 85 Zentimeter. Ihre Beute ist auch alles. Ihre ist Taube, dann auch andere Leben. Darum Futter gehen gleich zu Magen. Bitte, Name. Betsy, Betsy, bitte, ganz langsam spazieren bei dem Besuch. Ja, du bist mein Assistent. Ja. Betsy, Betsy. Keine Angst, keine Angst. Zu, zu, ja, lachen. So, spazieren. Ihre Name? Nee. Emily, Emily, okay, sie ist eine zweite First step, one step forward! Schön Maske!